Taa duumamdan bän lafederim gagauz dilindä. Zerä anamdan-bobamdan işittim ilk lafları gagauz dildä. Büük havezlän pay alêrım gagauz dilindä türlü yortularında. Götürücü olarak bildirerim hem kendim dä meraklan sesleerim milli melodiyalı gagauz türkülerini, becerikli şiirlerini, siirederim kıvrak halk oyunnarını. İsteerim bütün dünnä dä tanısın, bilsin hem mayıl olsun gagauz kulturamızlan.